Haino hai khungsa bike malkhung bai thutai kalangjagwi patimung thaiono chokha khoroksa borokni langma, bini mung Ranjit Das. Bini kami Bilonia South Sunaisori amchaio, patimung chasal sarigo Bagma Bazar, Sotsongo Ashram Chomni amchaio. Chasal sarigo Bagma Bazar Sotsongo Ashram Chomni amchaio, Bilonia South Sunaisori amchaini Ranjit Das mungwi khoroksa borok lahar patimungo langma arimani patimungno kitingwi srapsani bagwi uphla kaphla chalainani nangkha Bagma amchaini lukurok. Koktwmao sawi mankha Ranjit Das Bagma amchaio samung paiwi bini bayap songbai nogo kiphilwi tongmani. Abo hai jorano TR07E 4694 marini khungsa bike malkhung achomsa phaiwi Ranjit Dasno ulkolok tei thutai riphaimani bai patimung thaiono lengwi kalaikha Ranjit Das. Aboni yagulo Ranjit Dasno talangjakha Gumoti Hangkhor sakham nogo. Phiyaba sakham nogo sogwiya swkangno chojak Ranjit Dasni langma hwnwi sawi khna rwkha sakham nokni saknainairok. আমি একজন পেশেন্টকে আনি একটু আগে, আমি দেখতে পাই, দেখে বুঝতে পারি যে ও ব্রট ডেড। তো যা শুনতে পেরেছি যে বাইকে বাড়ি দিয়েছে। ঘটনা হয়েছে বাগমা সৎসঙ্গ আশ্রমের সামনে। আমি যেটুকু জানতে পেরেছি যে ও ডেইলি লেবার, বাড়ি সাউথ সোনাইছড়ি, এতটুকু জানতে পেরেছি। এখন আমরা পোস্টমর্টমের জন্য কল দেবো, কালকে পোস্টমর্টম হবে সকালে, তারপর জানা যাবে কী হচ্ছে। স্যার, এর দেহে কোনো জায়গাতে আঘাতের চিহ্ন আছে কি, স্যার? মাথাতে আঘাতের ইনজুরি আছে, হেড ইনজুরি আছে। Postmortem paimani yagulo kokti salo nukhungni bororokno yapharwi rwjaknai Ranjit Dasni mangkwthwi. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bagma outpostni police. Paithago bike malkhungno kasukha police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.